Khapangni takhuksong bukhuksong jotono aro aisa chini Chubalai TV YouTube channel ba news channel entertainment o jaga go jotono lamsogo Tripura hadi khaganang maya ganang lukurokno. Chwng twnwi chini channel ni bakhaktwi, chini channel ni uddesho wngkha chini Tiprasarokno je hachukgo tongnai, je kwlwkgwi tongnai, bongno chwng bongni je jwngjal, bongni je problem tongmani, obono jotoni bwskango chwng togwi phainani chaitogo ba chwng borokno chubanani bagwi chaitogo. Hingkhe chwng tini omo hai khe no West Jamisora village bai khopjak, tasimle? Koirampara. Koirampara, West Jamisora village bai khopjak Koirampara dio chwng sopaikha, bongni je ringkhormo bai chwng tini sopaikha. Ino bongni je jwngjal ba bongni problem tama tama wngwi tongkha, tabukbo lukurok saimaya, tabukbo government saimaya. Chini Tiprasa lukurok tabukbo hachuk hapango tongmani bagwi kabangma je bongni jwngjal tongwi mano, oboni bisingtwi chwng tini parani ba kamini lukurok bai chwng borokrok bai chwng kok salainai phaidi. Chini je West Jamisora bai khopjak Koirampara, hingkhe Koirampara hingkhe jotoni paithakno wngkha, aro no para kwrwi jang. O bisingo chwng wngkha mane tabuk dirghodin mane chwng mane onekta mane tongmani dwkha. O tongmani dwkmani bisingo chwng tairo onekta chini onekta mane tongthokma ongile ma tongo, ongphung chwng sasti manwi ma tongkha. Hingkhe sasti manmani bisingo baikhe sasti man, chini ero ek number tabuk current kwrwi, current bo somosya chaya, current phaikha hingkhe aro kisa chwng hamnai. Hingkhe dui number khe chwng tairo toi kwrwi, Phalgun Choitor masa khe o bophang bwtwi, bophang bwtwi, bophang balai kochomjak. Chwng omono toisa thangwi hatong ho kagoi omono khoi manung phaio. Oboni bai birok bo onekta kostok. Hingkhe tabuk naidi, tak chwng tairo onekta mane para tai tongma dwkha, emne 40-45 bosor kakha, iro je para ang je siman se, oboni age to wngjak para wngwi to, ang siman 40-45 bosor cholikha. O bising tabuk aswk din porjonto chini je gojor hinjaknai, chini MLA rok, hingkhe chini minister rok, bobo bono phaiwi kelokho khai phaiya, current kwrwi ta hinwi current maya ang obotorong bobo kya office adol bobo chesta khaiya, chesta khaiwi mane current no khe kya bangmaya, chwngbo kya ar khe tongthokma wngnai, hingkhe toi ni bo subida wngnai, tini supply kaini phung subida wngnai, sali phung bajok mannai, obotorong chwng hamjago, akhe mankha hingkhe, hingkhe aro bo himba tabuk main wngkha current wngkha mane Hapung Raja wngkha tabuk chini je Dhalai district ni obo jotoni mela gorja. Choitra Songkranti chwng oro mela khaio, orobo chwng tak mela khaino khai lama kwrwi, lamani kothin, protek bosor kam khaino khai BDO chwng mathango, hingkhe Solinta SDO mathango, kam khaina bagwi minis mabio, bong minis khe keroi khaino, chwng obo somoi khai labour no se chwng kam romaya, thugra maya, obo tei somosya, hingkhe obo bo Koirampara hoite Hapung Raja, obo lama khe hamkai hamkamung, obo chwng kaisa mane bijago, hingkhe Koirampara hoite Hapung Raja tu current wngkha bar khe subida, hingkhe ang khai sari muchungo khukya tama, Koirampara wngkha tama, dirghodin joto jaga naikha chwng, joto jaga go school nok mane building. Hingkhe Koirampara ta oto bosor cholikha, Koirampara tabuk school nok building kwrwi, school nok building wngni bagwi obo kaisa ang hamjago. Hingkhe ICDS center building wngni bagwi obo kaisa ang hamjago. Hingkhe chini Koirampara go mela khainai jaga go oro joto Longtrai Valley ni phaio o mela go, Kamalpur sub division bo phaio, Longtrai Valley bo thango, joto jaga ni phaio. O jaga go mela khainai jaga go jatri ser kaisa makhai hamo. Hingkhe aro kaisa o je toi khongnai jaga go oro 20 foot bai 25 foot moton khai mane tanki gojak khai khai kisu ta aro toi kuni bo hamnai, joto kisu mane subida wngnai. Obo dorong khe akhe chini gojak no phaiwi nai phaiwi todonto khai khai rokhai hamjakmani khobor. Hingkhe naidi, ang nungkha joto jaga go chini je Modi hinai, kintu kisuta mane gas rokha birokno bangmaya mane subida wngthung. Hingkhe o bisingo tak chini para bo kintu mankha pas soi poribar mankha gas mankha no. Hingkhe tak aro onekta tongo maya, obo dorong bo kya o birok bo mane rokhai hamo. Oboni bai bo ang kya koijago bongno jotono chini gojak rokno, chini MLA rokno, chini minister rokno jotono mane toitho khaiwi joto koso mane koto basa kwlwi bwtwi kwlwi bol lamaya. O torok bok aro mankhe hamjago, bokbo subida wngjago, bokbo aro kha hamjaknai, bokbo aro naithok wngjaknai, bokbo mane tongni phung sujuk wngjaknai, o torok joto hai khe mane kiya subida khaikhai, current kwrwijak, current mankhai chwngbo aro hamjaknai, hwnkhe tak toi kwrwi, toi mankhai chwngbo aro hamjaknai, hwnkhe tak lama kono mote abo to tuktak choli karakha, Koirampara porjonto, aro Koirampara hoito baisagoi ojang Ambasa Komorpur khukang khai aro khe subida wngjakmani khobor. Hairokhai hamwi hwnwi ang ani bwkha bai ang kha kaio. Aro kaisa swngmung tak nokto je saka nongni parani je somosya rok ba nongni parani problem rok nong kamini. Hingkai para goto tabuk nok koi poribar rok kana? Chini para tabuk ja tai je chwng tai rok para total to bango mane emni bango 55, 65 poribar kago tai himba mane kisuta kasalo thandak tongo. Hingke jari tak thuja tongo tai rok total rok tak 25 poribar tongo chwng. Jari jaga go 25 poribar tak aswk jora mane kosto manwi tongkha phele. Je khana mani mote hingkai nwng samani mote hingkai ino je nwng samani kaisa mela bo cholio. Cholio. Sara Tripura bo sinio, siniya, sara Tripura bo sinio. Tripura ni bising bung Longtrai Valley sub division ni bisingo joton salai mela godra wngo Hapung Raja. Aina bele Hapung Raja wngo. Hingke Hapung Raja go tabo thanani thangkai borok phainani ongkhai onek to somosya nukjago. Jemon ki toi problem ba oro current kwrwi hingke oro to onek to problem nukjagwi mano. Hingke tabuk bo tak aswk jora twi wngkha nogwino je para time phaimani nwng saka 30, 35 ba 40 bosor kai thangkha hinwi. Tak ponto sorkar bai se wng phainai phaiya kode? Sorkar mane, sorkar mane phaikha mane phaile phaio, phaiba mane ongnai hin sapaio, mannai. Current bo onekta sajak bo, current mannai, mannai saka, kintu tabuk kintu obo manya. Ekdino mane current soka mane 2 bosor ni age no khuti salai soka borok Koiram para hinai. Obo boron jora soka bo je Dusiri. Rothopara jora khe mane obo mane oron jora mai khuti poino kaiye kono mote tar sing sing kaiye obo yakar kha. Hingke ang obono singkha kaisa je current je kam khaina contractor no singkha. Akhe nini je current singmani obo tak tama Koiram para tak bakhali soijanai. Hingke bo sago ang current si, ang bill si maya ang ta khai nongno kam khai rwjanai hini bo aswk jora sago. Ar kaisa swngmung je para goto tabuk aswk jora problem choli tongo je maising jora khai bo toi manwngya, toi ranwi thango. Hingke basani jora khai nok barai khe toi rok nwnglaina? Basan jora khai chwng nai phatama mane o jara kya sokti gano khai o gati rok thain nungjago akhai jara phan kwrwi sak kwrwi bura buri basa kwrwi bwtwi kwrwi rok khai o sanjini toini yasagoi daram bai ai yasagoi tugrok yasagoi golok yasagoi akhe nwnglai japhili. Hingke nwng to tak saka je bwskango je saka nwng sai phaikha, nongni para go center nok building nangphung, school nok building nangphung hinwi. Hingke tak khai ta center nok building rok kwrwi kho de? Tabuk mane tabuk center nok building wngya kho, akhai school nok building wngya kho. Hingke obono twi rok nok mane nongni je para naikolnai ba area naikolnai, jemon ki block go hindi, sub division SDM o hindi, omo hai jaga rok nok kunu report di rokha ba deputation rok di rolaikha? Mane chwng to para go tongmani ba chwng to romani mane jara kam tangnai rok bok rodwi rok roya chwng obo to saimaya phele. Saimaya. Nok para local khai mane siya. Chwng local o khai siya phele. Siya phele. Khai chwng local to mankhai hamjago obono, building mankhai hamjago. Center nok building, school nok building wngkha hamo. Cherok bo aro ke sujog subida wngo porinai ba kha basago. Last paithak tabuk je saka tongphugo, sakang CPM sorkar tongphugo, aiphugo je manmani, tabuk BJP sorkar phaibo je manmani, tabuk aro waisa election ongnaikha 2028 o. Hingke tabuk phainai dio ADC election bo ongnai ba panchayat election ongnai. Hingke oboni bisingtwi election ongnani naikhai to, jemon ki montri, MLA para para phaioi ba kaisa jaga go je kunu program khaio, onek to borok no sago nok ronai, lama ronai, current ronai, omo hai khe onek to borok no imang phunugwi thango. Hingke o imang phunukmani bisingtwi takbo Tiprasa rok oddese imang mukthang wngya kho Tiprasa rokni. Hingke nwng tak je sorkar tongnai, bono le ta sara muchung oboni bisingtwi? Tabuk botoman je ting tak sorkar tongnai no sari musugo ang tama botoman sorkar ba. Hingke botoman bo se sorkar hingke botok kini joto kisu khai mano khaini hingke. Hingke ang sari musugo tama ani je ani pa Koiram para current ongkhai, ani Koiram para toi subida ongkhai, akhai ani je Koiram para school no building ongkhai, ICDS center building ongkhai, ani je Habong Raja Dhalai district bising je obo Habong Raja mane Longtrai Tirtho Mela hinjago. Ang nijoso Habong Raja Mela no khai phaikha bwswk, ang nijoso tabuk 25-30 bosor khai phaikha Habong Raja Mela no. Je Romo somoi. Agartala director porjonto ang application khai, kintu chini ponchoy block kichu roya ko dabit, ekmatro Habang Raja ni hinai Agartala thangwi director o application khaiwi ang mane sanction twi phai rang. Takbo work order tak porjonto tongkha na aiphu baswkni son. Obo tora aikhe mane khaikha, obo ta Habang Raja ang khai ar ke naithok khaini muchugo ta hinai. Oro mane kaisa jatri sen mani muchugo. Engkhe oro tanki kaisa mani muchugo ang 20 foot bai 25 foot khaiwi mane longmani. Obo khe mani muchugo, o se khe mane chini parang borok bo mane kisuta tongsokjaknai, kisuta hamjaknai, akhai lama bo Koirampara bai Habang Raja lama wngkha khe chwng mela khainai bai ar khe subida wngnai, gari gura tongnai phung subida wngnai, mungsaya phung chwng lama mane pass khaimai phung, jini je Jamaisora toini akhol khe Jamaisora kinu obo kaisa bridge mangar khai, aro kaisa chini ar khe subida wngnai mela khainai phung. O swk ang hamjago. Himano ba nongni je parani je somosya tongmani, nongni je jwngjal tongmani, sorkar rok khana kai bok pha phaino phaiya obolai chwngbo sai maya, jate sorkar ni ro sogoi tong i nongni khorang no sorkar ni ro sogoi ronani bagwi chwngbo chaitoknai. Hinkhe tabuk nukjago chini je Upojati Kalyan Montri hinwi, Krishi Kalyan Montri hinwi chini je Tribal Welfare Minister chini Sir Bikash Debbarma. Onek to borok kam gam khai tongmani tabuk sai tongo Sir Bikash Debbarma no. Hingke no oboni bisingtwi tak je sorkar bortomano sorkar tongo chini BJP sorkar Sir Bikash Debbarma chini bukung barani bagwi bo kaisa daitto lajak. Hingke bono lai ta sanan muchukno. Ang khai bono sari muchugo tama ani je Koirampara phaiwi kiya nai phaikhe hamnai. Nai thang phaikhe. Nai thang phaikhe mane tama somosya tongo para kiya bo nai phaikhe hamnai. Current de kwrwi ong, na toi de kwrwi ong, obono kiya bo phaiwi tama subida subida ya bo tama khaimanai. Obo torong bo kiya nai phaikhe hamnai. Aro bising tabuk solar hini rokha chini Koirampara go. Solar hino mane chwng mane solar bajai phai chwng kono mote mane 2 sapta jora mambo chwng khana. Asa khe solar pide piya kha tamo kha chwng obo to saimaya chwng to mesteri ya ba. Ta khe mane botomano chwng tabuk mane line mamo chwng ya. Param borok mane ondokar khai ma tong kha. Hor kwrwi. Hingke tabuk dealer bo kechi maya. Kechi bo kwrwi hingke nwng bolong, bolongni bol bai nwng bwswk jora tong manai horo. Obo hai o somosya. Obo toro kya o solar bo chwng kya chini je ronai nokphang rokno, ronai guardian rokno mane kya lokho khaiwi kya thik khe rwkhe hamnai hini ang obo toro bo kha koio. Ar kaisa swngmung je mo paithak je chini imo tabuk je West Jamisora to 48 Koromsora constitution bai khopjago. Hinkhe je chini local MLA tongnai ba MDC tongnai, bono lai nok o problem rokno nongni je somosya ba jwngjal rokno kya sa saka? Chini je MLA to sajak sanlai, MLA rok to bo to chini o tak, chini 48 Koromsora ni MLA bo to chini ro dui tin bar phai nai thamai jak, bo to i lama rok bo onekta mane check khai naijak bo, bo to phaijak, bo to sajak. Hingke bo se tamo bo chong rokha mane current no mane diro manya na, tama khaimani khaimaya abo to chwng to saimaya phele bini bakhani khobor to. Bo to phaijak phain to bo to phaijak no to chwng phai to samaya bo to tin bar tin char bar se phaijak phai nai thamajak. Hingke bo to current kwrwi bo nungjak, toi kwrwi bo nungjak, lama kwrwi bo nungjak phuko bo first phai bo to lama to wngya kho. Ai tei no phaikha phele. Hingke mane takbo mane current sopaiya kho pili no. Takbo current sopaiya kho, current sopaio mane toibo sopainai pili. Sopainai. Arai pili. Hingke obono last paithak nok tabok sorkar ni ro ba chini je Tripura sorkar ni ro Tripura government ni ro last paithak ta nai obo sadi lukurokni bas. Chini last paithak nai khe ang naio tama current nai khe ang sakang. Chini Koirampara bo current naio. Current pore khe chwng toi naio. Hingke toi ni pore khe ani school nok building naio. Erpore ani ongo ICDS center building naio. Erpore khe ani Habung Raja jatri sen naio. Erpore khe ani Habung Raja tanki nai ang. Lama. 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 Khe oi ya, toi balnai yakhrai. Toi balnai yakhrai. Toi balnai yakhrai je, ongo ani Jamaisora yakhrai phele, ani para tolani. Habung Raja mela khaini gai, ar kisa subida ngai chwng obo. Khapangni takhuksong bukhuksong hingke chwng tabuk nukkhana je West Jamisora village bai khopjak Koirampara ni lukurok bomo hai khe jwngjal bai tabuk kati tong nok jotono sai mano Tripura ni jotoni salai mela gojja ongkha Hapong Raja. Oro sara duniya ni borok phai sokpaio nok baireni Tripura ni borok siniya baireni jara out state out country oroni borok bo phai sokpaio. Hingke o je mela khaitani nok nugui mano sal bisi brum brum no boktak ino je tongmani. mani se 40, 45, 50 bosor hai ongoi thangkha. Tabok bo ino kunu sujug subida kwrwi kho, current kwrwi kho, toi kwrwi kho. Inoni je lukurok bomo hai jwngjal bai ba bomo hai problem bai bok face khai ma tongkhana obo jara ino tongnai bokno sai mannai. Hinkhe oboni bagwi ang jara Tripura government, aye khai ba central government, bongno ang bongni bakhak twi khaioi haido khaio ba request khaio jaite i para phaioi kema sebong visit khaioi bongni je jwngjal tongmani obono kya problem no solve khainani bagwi jaite chini Tiprasa rok takbo omo hai jaga go tongkho jaite borok sokgoya, lam kwrwi, toi manwngya, omo hai jaga kwrwi kho, current ni koklai bat si rodi, lam kwrwi, toi manwngya, omo hai jaga si tongkho chini Tiprasa rok. Omoni bagwi chwng joto Tripura hani maya ganang lukurokno aro government no ang haido khaio, bongni bakhak twi khe chini Chubalai TV ni bakhak twi khe phaioi visit khaibainani bagwi bongni je West Jamisora Dhalai district ni bisingo Longtrai Valley sub division bai khopjak West Jamisora village dio oboni bisingo khopjak chini Koirampara o kamini lukurok tabuk belai jwngjal wngwi tongkha. Chini khorangno jotoni thani khna rwdi, jaite i je channel ni bisingtwi i video no joto jaga go jaite government khana nani twi nok khorangno holdi share khaidi, jaite chwng nogoi baksa tongnai, lukurok nogoi baksa tongnai, akhe se chwng chini dophano kuchugo tisa manai.